Hello vlog, welcome to my guys. Nabot ako sa Surigao, Linungganan. Nara shout out. Angkol ni Marlon. Oh, nara angkol. Shout out, good morning. Nagdag martilyo kay Bukid Padong. Hoy, na ako inanak ko. Oh, shout out na. Shout out sa yung papa. Eh, shout out sa yung papa na. Ay, yung papa dito. Ah, Jesse. Ha? Wala ikuyog. Oh, dali akong nanak. Uy, na ako. Uy, dali bebe. Oh, O, kanay mo ha. pinag-amen po kanimo do kala. Dapat amin ka. Bebe, oh. Oh, dali. O, yatag bebe. Bebe, o, yatag, o. Okay, bisita si Ninong. Ha? Sunday. Oh. Kuma. Oh, ugma. Ha? Okay, lutsog. Oh. Ha? Pabura. Why pa? Si kagawa out kanan.